Кызлар, егетләр, һез буш вакытыгызды ничек үткәрәһегез? Әгәр дә нимә эшләргә белмәһәгез, мин һезне күргәзмәләргә йөрергә сакырам. Республикабызның милли музеенда азна һайын тигәндәй яңа күргәзмәләр ачыла. Туқыусылык элек-электән килгән һөнәр. Хәзерге заманда был кәсеп менән бик аз кеше шөгыльләнә. Музейда урынлашкан күргәзмәләргә күҙҙең яуын алырлык туҡымалар, иҫкиткес матур балаҫтар, улар бөтәһе лә ҡул эштәре. Күргәзмәнең авторҙары талантлы рәссамдар Людмила Шагабетдинова һәм Гүзәл Мостафина. На этой выставке представлены работы Людмилы Шагабутдиновой и мои, Гузель Мустафиной, в технике ткачества. Людмила Шагабутдинова выставляет работы свои, выполненные на вертикальном станке, а я работаю на горизонтальном, на традиционном станке. Һәр бер композицияла тиерлек башҡорт орнаменттары бар. Авторҙар әйтеүенсә, эштең иң ауыр өлөшө ул станокта балаҫтарҙы йыйыу һәм аҙаҡтан төрлө төҫтәргә буяу. Ҡатмарлы биҙәктәр яһау ҙа күп ваҡыт талап итә. Сағыу туҡылған балаҫтарҙы күп ерҙәрҙә осратырға була, сөнки улар заман стиленә тап килә. Оҫта ҡулы апайҙарға афарин тип ҙур рәхмәттәр еткерергә генә ҡала. Музейҙарға йөрөү беҙҙе мәҙәниәтле итә, яңы тәьҫораттар бирә. Милли музейда бынан башҡа ла бик сағыу күргәҙмәләр күп. Һеҙ ҙә килеп күрегеҙ. Зилиә Буранбаева, Вахит Хәлимов, Тау-Тау хәбәр өсөн.